Mi d-iffeɣ deg lḥebs, issawel-as-d i tmeṭṭut-is deg tilifu, inna-yas: "Atan azekka ad d-aseɣ uxxam baba-m ad nemẓer." Bac ad tefreḥ tmeṭṭut mi d-iffeɣ urgaz-is deg lḥebs, nettat tedhec maḍi. D tawaɣit tameqqrant i yeḍran. Acuɣer? Amek akka? Tameṭṭut umeḥbus. Walit la vidéo alma d taggara, ad tfehmem tadyant amek tella. Tamɛayt neɣ tamacahut, tameṭṭut umeḥbus. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tamacahut n la vidéo-yi, d tamacahut i yeḍran deg lawan-agi deg wacu nettidir akka, mačči n zik. Xersum nekkni ur d-nettader ara ismawen neɣ imukan, tiɣawsiwin ay ur ɣ-ɛnint ara. I ɣ-iɛnan kan d tamsirt d tnechent ara d-nawi deg tmacahut-agi. Ihi, tayi d yiwet n tmeṭṭut i d-iḥkan tadyant-is, tenna-d: "Nekk ad wen-d-ḥkuɣ tadyant i sɛeddaɣ, atan Ṛebbi d ccahed iɛlem iwala." Tenna-k: "Fkan yimawlan-iw zewjeɣ akken d taqcict d tameẓyant, ur jerrbeɣ, ur ssineɣ kra deg ddunit-a. Uɣeɣ argaz d axeddam, d aneɛmar, medden akk ttcehhiden-d fell-as s lxir. Dɣa nettidir deg lehna u lheddana, acemma ur ɣ-ixuṣṣ am nekkni akk am medden. Armi d asmi d-yusa wass-nni amcum, asmi tenbeddal tudert-nneɣ deg yigenni ɣer lqaɛa. Argaz-iw ikcem deg yiwen n ccwal netta akked kra n terbaɛt n lǧiran-nneɣ, dɣa ccwal-nni ittimɣur ittnernu deg wass ɣer wayeḍ, kra, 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 lammi yuɣal d amenɣi annect-ilat, uzzlen idammen, teɣli tmegreḍt. Ihi, yan ittekkan merra deg umenɣi-nni ɛeddan-d ɣer uxxam n ccreɛ. Argaz-iw ḥekmen fell-as 30 iseggasen d lḥebs. Deg wass-nni ur ufiɣ ass amellal, deg wass-nni ur ufiɣ iman-iw. Ixreb uxxam-iw, iɛreq ṛṛay-iw, ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ neɣ anda ara rreɣ. Dɣa yeǧǧa-yi-d taqcict akken d lṭufan d taleqqaqt, mazal-itt tetteṭṭeḍ, ur tessaweḍ ara aseggas deg leɛmer-is. Deg tazwara ṣebreɣ, ifka-yi-d Ṛebbi leɛqel, nniɣ-as: "Wayi d argaz-iw, d baba-s yelli, ilzem ad t-rajuɣ akken bɣu yili." Ɣas akken ɛeyyuɣ, ttneɛtabeɣ deg ubrid ɣezzifen, qemmceɣ tiṭ-iw ɣef ddel i yubbeɣ akked uqemmuc n medden, maca nekk ur tt-ǧǧiɣ ara deg tama-w, yal ayyur ttruḥuɣ ɣur-s, ttawḍeɣ-t, ttẓureɣ-t-id. Ttawiɣ didi yelli akken d tameẓyant kra n tsaɛtin, dima ttarraɣ-tt-id meskint d tamuṭint, tikwal ad tt-iwet uqebli neɣ azɣal, tikwal d asemmiḍ, akken tella tegnit, d ṣṣif neɣ d ccetwa. Imi ara wwḍeɣ ɣer dinna ɣer lḥebs, ẓẓareɣ-d argaz-iw deffir ddjaj kan. Ad nemmeslay kra n cwiṭ kan akka, ad ṭṭfeɣ abrid-iw ad d-qqleɣ. Dɣa deg ubrid ttarraɣ-tt i lweɛd imeṭṭi, tettru ɣef zzher-iw i yi-yan akka. Ttɛeddayen akken fell-i wussan d leɛwam, argaz-iw ad s-ttbeddilen amkan deg lḥebs ɣer wayeḍ, simmal ay ssibɛiden, uɣalen ttbeddilen-as deg lwilaya ɣer tayeḍ. Aseggas iɛeddan kan i iqerreb fell-i wala win i d-iteddun, lammi dayen tuɣal fell-i tirẓa-ines d adrar. Izad umeṣruf-is, tuḥdaǧ lweqt d leɛtab, acku nekk d tameṭṭut ur zmireɣ ara akk i umderder-agi. Xersum wid i yi-ssnen d wid i ɣaḍeɣ yan i yi-yefka lḥal merra ttnaɣen-iyi, qqaren-iyi-d: "Ur kem-terra ara tmara yella tesruḥeḍ akka temẓi-inem." Ufiɣ-d iman-iw zgiɣ-d yar teftist d umenqar. Alidi ad ṭilleɣ urgaz-iw d baba-s yelli, cerkeɣ yid-s tudert-iw, illa-d ɣer tayet-iw, neɣ ad ṭilleɣ ɣer yir taswiɛt deg wacu i d-ggriɣ d uqemmuc n medden i yi-neqqen kul ass. Wwiɣ-tt-id kan akken imir, ttɛeddayen fell-i wussan d leɛwam, yelli tettimɣur-d yar wallen-iw, tbeddu tettissin, acḥal d abrid ay tesseqsay, ay teqqar: "A yemma, i baba anida-t? Acuɣer ur d-ittas ara?" Ma d nekk imir ad ggugmeɣ, ay ɛerqen lehdur, ur sɛiɣ d acu ara s-d-iniɣ. Sseɛraqeɣ-as-tt kan imir s lekdub, ssarameɣ ad d-iferrej Rebbi. D lɛali-t usirem. Meɛna awah akk win yessaramen kra yettaweḍ-it. Nekk akken ay lliɣ ssarameɣ, neɣ i ttarguɣ. Ur d-wwiɣ ara s lexber belli ussan i d-iteddun, a ziɣ ay d-awin tawaɣit yugaren lḥebs-nni. Xersum sɛeddaɣ kra iseggasen d iberkanen, d irẓayanen am ulili. Iseggasen iɛeddan kan axir wid i d-iteddun, anagar uguren d inezgumen d leɛtab. Tameṭṭut-a umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k: "Lliɣ ttẓureɣ-t-id abrid deg wayyur. Qqleɣ ttẓureɣ-t-id abrid deg sin wayyuren. Simmal i tettweɛɛiṣ fell-i, lammi qqleɣ ttẓureɣ-t-id yiwet n tikkelt kan deg useggas, irna-s iɣil s tmara. Mačči d aɣelluy i yeɣli urgaz-a deg wul-iw neɣ ttuɣ-t. Meɛna Rebbi iɛlem iwala, d tizemmar kan i yi-ṭṭfen ur zmireɣ ara. Ddunit ur treḥḥem ara. Illi tura temɣur-d tekcem ɣer uɣerbaz. Tuḥdaǧ ad tels lqecc ilhan ur tettenneḥcam ara gar tuzziwin-is. Tuḥdaǧ ad taɣ ifecka iɣurbizen, dduzan n leqraya. Izad fell-i umeṣruf, uḥdaǧeɣ ad xellṣeɣ lekra, imečči, asujji. Nekk iman-iw kan i ṭebbireɣ aqerruy-iw, yiwen ur t-id-ufiɣ ɣer tayet-iw. Ɣas akken imawlan-iw ttaken-iyi-d kra ufus n lemɛawna, meɛna ula d nutni d igellilen, d iẓawaliyen, ur zmiren. Awah, mačči d lemɛawna ay iḥbiben n Ṛebbi, d lmumnin tilaq wissen amek i ɣ-teḍra. Ad ɣas mi ara ruḥeɣ ɣer urgaz-iw ad t-id-ẓreɣ, ad d-uɣaleɣ akken s yelli d tameẓyant ttnehzameɣ. Ittruḥay uzgen deg-i ilmend uqemmuc n medden itteqqsen ur nesɛi tilisa. Ad d-ttwehhin ɣur-i s ifassen-nsen f lebɛid, ad smermuyen, ad ttmeslayen fell-i. Nutni ladɣa ur yessinen ara, ala nekk kan i iɛelmen d acu i yuɣen. Xerṣum ḥeṣleɣ, ɛewqeɣ aniwa abrid ara d-awiɣ. Deg ḍḍiq deg wacu i ttiliɣ acḥal d abrid i d-reṭṭleɣ ɣer medden. Ad ɣallen s tikwal anda i terra tmara alammi zzenzeɣ ddheb-iw. Ur sɛiɣ ara ayen ara yi-d-ikfun s wacu ara tawteɣ lḥebs ad d-uɣaleɣ. Seg wansi ara d-kkseɣ? Ama ɣas mi sbedden lḥebs tikkelt taneggarut, ibɛed mačči d kra. Amecwar ɣer ɣur-s ittaṭṭaf sin wussan yar rrwaḥ akked tuɣalin. Ladɣa ma d ameṣruf nettfiḥel ma nenna-d. Ih, smir-d kan, ur d-ikeffu kra. Dayen imir i bedduɣ fecleɣ, dayen fsin ifadden-iw, dayen ɛyiɣ. Bdan akk imir liqrib-iw, tawacult-iw, lǧiran-iw, d kra wi yessnen ttezzin f uqerruy-iw. Qqaren-iyi-d akk d acu i tettrajuḍ? Ruḥ ad tɛawdeḍ zzwaǧ, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Argaz ḥekmen fell-as 30 iseggasen, ḥseb-it dayen immut neɣ ijaḥ. D acu i mazal teṭṭafareḍ deffir-s? Netta dayen tudert-is akk ad tt-id-yawi deg lḥebs, kemm ad yili yes-m. Nekk imir ttarraɣ-tt kan i lweɛd imeṭṭi, iẓri-w yeɣleb leḥmali. Ma d iṭes fell-i yenza, dima akken ay d-sɛeddayeɣ uṭan allen-iw ur qemmcent. Qqareɣ-as deg wul-iw amek ara ttuɣ argaz yella ɣur-i d netta i d kullec. Acka zzwaǧ mačči d turart, zzwaǧ d lemɛahda ẓẓayen, mi yella yid-i deg teswiɛt n lehri, ur ilaq ara tura nekk ad t-ǧǧeɣ mi yella deg teswiɛt n ḍḍiq. Lameɛna, deg tama nniḍen daɣen mi ara d-ṭilleɣ yelli tettimɣur-d. Tuḥdaǧ ad taf baba-s zdat-s ara iḥadden fell-as, ara s-iɛen lhiba gar medden. Tuḥdaǧ axxam ara tt-isdarin. Tuḥdaǧ ula d nettat ad tidir am tizziwin-is, akken ttidirent akk teḥdayin d teqcicin n medden. Xerṣum deffir imenɣi ameqqran i d-illan gar wul-is akked wallaɣ-is, teqqel tefra-tt-id. Teddem yiwen n ṛṛay ur d-ikcim ara akk ɣer lbal-is ad d-yas wass ad teddem-it. Ameɛna, ur teẓri ara belli ṛṛay-a i teddem akka ad s-yuɣal d lǧerḥ d ameqqran deg wul-is, d win ara s-d-iǧǧen ccam ur ntekkes ara akk s teɣzi n tudert-is. Tameṭṭut-a n umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k ihi mi d-sɛeddaɣ sin iseggasen nekk anagar axemmem d imeṭṭawen, ɣer taggara friɣ-tt-id, ddmeɣ ṛṛay-nni i ugadeɣ akken ad t-ddmeɣ deg tazwara, begseɣ-d tura ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Ufiɣ anagar win kan i yi-d-iggran d ttawil ara yi-d-isellken deg tnexxart deg wacu i weḥlen iṭarren-iw. Ruḥeɣ imir ɣer uxxam n ccreɛ, ssutreɣ deg-sen inebran ɣef urgaz-iw akken deg leɣyab-is. Ɣas akken fkan-iyi-d inebran s sshala, lameɛna deg wul-iw ur yeshil ara. Ass-nni yeqqel-iyi d aberkan gar wallen-iw, ul-iw ur yi-yeǧǧi ara. Ḥulfaɣ am akken ɣedreɣ-t, xedɛeɣ-t, am akken nekreɣ akk lxir-nni llan nekk yid-s, am akken ttuɣ akk iseggasen-nni ṣebreɣ deg wasmi i yekcem ɣer lḥebs. D acu kan, ttṣebbireɣ-d iman-iw, ttarraɣ-d leɛqel i yiman-iw mi ara ṭilleɣ yelli. Axaṭer ma qqimeɣ akkenni nekk ad nṭiɛeɣ, ad rnuɣ ad gluɣ seg-s. Ihi, ɛeddan akken wussan, ata yewlalef-d wergaz yusa-d ad yi-d-ixṭeb ɣer imawlan-iw. Dɣa argaz d aɛeqli, d axeddam, d aneɛmar, ur t-ixuṣṣ ucemma, anagar ayen ilhan i nesla fell-as ɣer medden. Mi s-d-cerṭeɣ yelli ad tili ɣur-i, iqbel ur iggum ara. Yenna-yi-d: "Ssarameɣ ad m-d-ɣermeɣ akk ayen tesɛeddaḍ d lemḥayen, d wayen tesɛeddaḍ akk rẓayen d iseggasen iberkanen." Aruḥ, zewjeɣ yid-s. Wteɣ amek ara mḥuɣ ad ttuɣ akk ayen iɛeddan. Nniɣ-as asirem d lxir deg wayen i d-iggran. Ttuɣ akken i yella lḥal. Argaz d tidet d argaz d wawal, d mmi-s n tfamilt. Ixdem-iyi lxir, iḥuder-iyi, am nekk am yelli, dɣa yerra-tt amzun d yelli-s. Kra kan akka iseggasen ǧǧiɣ-d yid-s tarwa, sɛiɣ-d sin warrac, sin lwacul. Dɣa iɛmer wexxam, tuɣal-d taḍsa n ccraḥa ɣer yimawen-nneɣ, tuɣal-iyi-d acemma lbenna n tudert n ddunit. Ihi deg tegnit-agi n lxir i temɣur yelli-s umeḥbus-nni, almi tuɣal d tameṭṭut. Fkan-tt tezweǧ, teqqel uma d nettat s wexxam-is s tarwa-s. Tameṭṭut umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Dak ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, ttuɣ akk ayen iɛeddan. Ccfawat-iw akk ɣef urgaz-nni amezwaru dayen meṭleɣ-tent. Ula d isem-is mi ara s-selleɣ akka ɣef win i t-id-yudren, ɣur-i iqqel am akken d isem kan akka n medden. Iggra-yi-d yiwen unezgum kan akka d ameẓyan iɣaz deg wul-iw. Ttxemmimeɣ kan, nniɣ-as ahat asmi ara d-iffeɣ ad d-isteqsi fell-i amek. Qqareɣ-as deg wul-iw ahat isla. Yella ad d-yawi s lexbar belli nemsebra, ɛawdeɣ zzwaǧ ad kemmleɣ ula d nekk tudert-iw. Ur ḥṣiɣ ara akk belli ɛelli d asirem deg wallaɣ-is, ittraǧu ar d-iffeɣ deg lḥebs ad d-yas ad yerr ɣer uxxam-is. Ihi, lammi d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, qqimeɣ kan akka deg uxxam nekk d yelli-nni tameqqrant ntess lqahwa. Dɣa deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan akka d tasa ad tessejbu fell-i nettat akked warraw-is ad nemẓer. Ihi, ass-nni iččur-d uxxam, iɛmer s taḍsa d tnecraḥt d tukksa n lxiq. Deg lexbar kan lammi iṣuni tilifun-inu irsan zdat yelli. Nnumru-nni ur tt-nessin ur tt-nesɛi. A ssiɛqa menhu d wa? Terfed tilifu terra-yas, tenna-yas: "Alu, menhu?" Tufa-t d taɣect n urgaz d ameqqran ur tt-tessinit ara, inna-yas: "Sɛeddi-yi-d flanteyya." Tin terwa-d axeẓẓer ɣur-i, teqqel tefka-yi-d tilifu-nni, ifassen-is akken ttefriwisen. Ṭṭfeɣ imir tilifu-nni, rriɣ-as, nniɣ-as: "D anwa d kečči, wa k-ilan?" Anayer i d-issawel awal amezwaru kan ɛeqleɣ-t. D win, d netta. Ɣas akken ɛeddan acḥal iseggasen ay ur s-sliɣ, meɛna cfiɣ ɣef taɣect-is. Inna-k: "Atan ass-a i d-ffɣeɣ, azekka ad d-aseɣ ad ken-ẓreɣ." Akken kan i d-ifuk awal-is, taɛebbuḍt-iw teldi, ddunit ḥulfaɣ tettezzi s yes-i. Ɛeddan deg 20 iseggasen aya nekk ttɣileɣ dayen iwweḍ-it lexber. Ttɣileɣ isla belli dayen nemsebra ɛawdeɣ zzwaǧ, a ziɣ deg wasmi ḥebseɣ tirza ɣur-s ur isli s lexbar-iw. Deg tmeslayt-is i tfehmeɣ belli ur d-iwwi lexber s ucemma. Ittmeslay-d f uxxam-is aqdim, f yelli-s i d-iǧǧa d lṭufan d taleqqaqt, f ayen i nella nessaram nekk yid-s deg zik ad t-naweḍ, a ziɣ ittraǧu ad s-nɛiwed i uxxam ad t-id-nebdu s wadda. Ur iẓri ara belli yelli-s tura teqqel d tameṭṭut tezweǧ, tesɛa-d tarwa, awah ad t-ẓren tura ad s-d-ɣɣaren jeddi. Ǧǧiɣ-t irwa tameslayt, nekk ssusmeɣ kan ur s-d-rriɣ awal. Ɣer taggara issegra-d, inna-k: "Atan azekka ad d-aseɣ zik." S wakka i ifuk tameslayt-is, issens imir lpurṭabl-is. Ma d nekki ibda-yi-d feccal, fsin ifadden-iw, ittel yiles-iw, ɛerqen-iyi imeslayen. Ɣliɣ ɣer lqaɛa, ṭṭerḍqeɣ s imeṭṭawen amzun d taqcict d tameẓyant. Argaz-iw ittxeẓẓir-d kan ɣur-i, iqqim iwhem. Ma d yelli-nni tameqqrant tettru-d akken yid-i. At uxxam ssusmen merra, yiwen ur d-issawel. Qqlen sseqsayen-iyi-d merra. Qqaren-d: "D acu yellan? Ini-aɣ-d d acu yeḍran." Nekk qqimeɣ kan akken ṣemmkeɣ, ggugmeɣ, ur sɛiɣ d acu ara sen-d-iniɣ. Iṭ-nni akka yensant wallen-iw sberququcent ɣer ssqef, ur iyi-neɣ awah d dqiqa. Aqerruy-iw yettxemmim, ul-iw iddefduf kan. Amek ara xedmeɣ azekka? D acu ara d-iniɣ? Amek argaz isɛedda-d 30 iseggasen ur d-iban, tura atan iffeɣ-d, ibɣa ad d-iqqel ɣer twacult-is, ɣer tmeṭṭut-is akked yelli-s. Ur iḥṣa ara belli tameṭṭut-ayi tura tɛawed argaz, tɛawed axxam, tesɛa-d tarwa nnaṭnin. Aḥ, a yemma, yemma, a tawaɣit iḍran. Xerṣum qqimeɣ kan akken ttrajuɣ lammi iɛellem lefjer, tbeddu tettefrari tafat. Kkreɣ sin sin ɣer lpurṭabl, ɛeddaɣ ssawleɣ-as qbel ad d-yas. Tameṭṭut umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k anayer i d-isla kan i taɣect-iw ifreḥ. Inna-k: "Teẓriḍ? Ḥṣiɣ belli tettrajum-iyi." Nekk imir din din i d-ččurent wallen-iw d imeṭṭawen, bedden-iyi waman. Sdukleɣ-d akk ayen illan deg-i d tissas d lkuraj, ṭṭfeɣ deg iman-iw, rriɣ-as-d. Nniɣ-as: "Tura ay argaz, qbel ad taseḍ, ilaq ad k-sɛelmeɣ, ad k-d-iniɣ kra yellan. Tudert-nneɣ tenbeddal deg wacḥal aya, ur teqqim ara ar ass-a." Issusem akka kra n cwiṭ kan, irra-yi-d. Inna-d: "D acu i tqesdeḍ?" Nniɣ-as-d imir kra yellan, mliɣ-as-d akk d acu iḍran. Sɛelmeɣ-t belli dayen nemsebra deg uxxam n ccreɛ, yelli-s dayen d meqqret, tezweǧ, tesɛa-d tarwa. Sliɣ-as-d imir mi yessukcet yiwen usukcef d aɣezzfan. Iqqel ittru, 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 isḥunduq am uqcic ameẓyan. Deg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ imeṭṭawen n urgaz ameqqran am widak. Nekk ihi tudert-iw d wayen ssarameɣ akk d lekdeb. D targit kan, mačči d tidet. Nekk imir rriɣ-as-d. Nniɣ-as: "Ala, mačči d lekdeb, lameɛna d zzman aweɛran aqesḥan i ɣ-ixedmen akka i sin." Win imir issusem ur d-irni awal, issexsi lpurṭabl-is. Sɛeddaɣ akken kra n wussan sendfen-d lǧerḥ-iw. Deg teswiɛt kan akka daɣen, ataya iṣuni-d tilifu. D netta i d-iɛawden issawel-d. D acu kan, tikkelt-a s taɣect d talwayant. Inna-k: "Ur ttaggad, ur kem-d-ttezzmeɣ ara, ur kem-d-ttlawmeɣ ara. Ad lawmeɣ zzman aqesḥan i ɣ-ixedmen akka. Bɣiɣ kan tura ad tefkeḍ ixef n lxiṭ i yelli ad tt-ẓreɣ." Tefka-yas-d uṭṭun-ines n tilifu, mlalen, mmeẓren, myern iɣallen, tin tettru, win ittru. Temlal tasa d wayen turew. Ula d tarwa yelli-s akken d imeẓyanen, ruḥen-d yerna-as-d daɣen iɣallen i jeddi-tsen. Netta ladɣa ur t-ssinen ara, ur fhimen acemma, ur ẓrin wacu-ten imeṭṭawen-nni. Ihi akka ayetma yessetma, newweḍ ɣer taggara n tmacahut-agi, tesɛa lmeɛna d tameqqrant i win ittxemmimen ittḥebbiren. Ameḥbus-agi mačči d netta kan i yellan akka iman-is. Nekni merra akken ma nella, nekki, kunwi, kuntit, nezmer akk ad nemmag d ameḥbus-agi. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, izmer ad iḍru yid-neɣ wayen ur nebɣi s sslama-nwen. Maca din ara neṣber ad nessexdem allaɣ-nneɣ i wakken ur nettaweḍ ara ɣer nndama di yir taggara. Ma iɛemmed yiwen s wakken i yiman-is, ilaq ad iḥezzeb, ad iṭill akka wala akka. Ad iɛlem belli atan ad d-iǧǧ imawlan ad terɣ tasa-nsen, neɣ ad d-iǧǧ tarwa ad ggujlen ad nṭiɛen, neɣ ad d-iǧǧ yelli-s n medden ad tettmeḥḥen. Tamacahut-ayi daɣen teqqar-aɣ-d ddunit-ayi ur tettraǧu yiwen, ayen iɛeddan ur d-ittuɣal ara. Ilaq ad iqneɛ yiwen s wayen i s-yuran ɣas awah d aqerḥan. I kunwi d acu i tennim? D menhu i iṭelmen, d argaz-nni neɣ d tameṭṭut-nni? Arut-aɣ-d deg les commentaires. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-ayi, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. I wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s super thanks neɣ merci, akked l'abonnement d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna. Surfet-iyi kan ayetma yessetma ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, bɣiɣ kan ad ken-d-wellheɣ ɣef umaynut n YouTube. Akken tɛelmem deg wayen iɛeddan, win ara ittekkin ad ixdem abonné i la chaîne YouTube, yal tikkelt ara d-issufeɣ la vidéo d tajdidt, d tamaynut, ad wen-d-ceyyɛen les notifications, ad ken-sɛelmen belli la chaîne flansiya tessufeɣ-d la vidéo d tajdidt ad tt-walint. Meɛna tura xaṭi, YouTube tura deg tasawent iqqar-awen, win ara ittekkin deg la chaîne YouTube ad s-iɛell abonné, lameɛna ur idum ara yettwali les vidéos-ines, ur idum ara ixeddem-d les j'aime, yettkumunti, yettpartaji, ad ken-ḥesben belli ur wen-teɛjib ara la chaîne-ayi. Donc, ad ḥebsen ur wen-d-ceyyɛen ara les notifications. C'est pour ça ussan-ayi remarquiɣ neqsent mliḥ mliḥ les vues, wernu deg wayen iɛeddan yakan ẓẓareɣ daɣen-nni, ayetma, yessetma i yeṭṭafaren la chaîne-nneɣ Issin TV, qqaren-iyi-d acuɣer akka i la tḥebseḍ deg YouTube, acḥal aya ur nwala ara les vidéos-inek, nekk ladɣa ur ḥebbseɣ ara. Ssebba d ssehwat i sehhun ur xeddmen ara les j'aime, c'est pour ça ur wen-d-ttalin ara les vidéos-inu, ur tent-teẓẓarem ara. D aya kan i bɣiɣ ad ken-d-wellheɣ ayetma yessetma, i wakken ara ndum lwaḥi, i wakken ara ɣ-tefkem afud ad nkemmel deg leqdic-ayi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant.